Berapa lebih kono kok? Saya ini petang dulu. Saya ini 5.000-an 5.000. Jadi di sana. Saya ini. Lawe toh? Lanjut lawe. 50. Apa sih lembut-lembut kok? Ora ya Mas ya. Tuh. Tangan bangan yang kita tetap ditane. Sing ini kelas apa? Itu lah aku tak ada aja Mas. Sepuluh telur wadah. Oke. Kejakin sak kelas kok ya Mas. Kayak gede soalnya nak di plastik kok ada. Oke. Kita beli. Yo.